Guys, dhâddhina èsto. Malam-malam, guys, karena persiapan, guys. Dhâddhina èsto ke lapangan, guys. Ini besinya dicat, guys. Nah, dicat, guys. Rapi. Banyak kalinya. Banyak kali lah kena. Ini pengecekan, teman-teman, di lapangan Asam Manis. Malam-malam. Masih belum selesai. Hah? Enjâ', motoronan, ro. Sak-sak teko. Oh iyâ, guys, ghântheng kena. Sambungannya. Ghântheng, ya. Teka talèna. Rapi. Rapi, guys. Oh, enjâ', anu rè, ghun. Maksodda karèn sè ngalè. Adâ' dhâggi' rè. Ghântheng, no. Bersama Bapak Ramli, guys. Kalaon lestari, guys, itu, Pak. Hah? Kalaon lestari itu. Siang malam, guys. Rè sè koca' watowè lapangan positif. Persiapan, guys. Insyaallah, latihan bersama. Tanggal 28 ready, guys. Untuk trenan, insyaallah Minggu, katanya Om Ramli sudah bisa dipakai. Minggu bisa, Nom? Bisa. Hah? Karè. Bengko soro kotas, kori kotas dina'an. Mon ojhân, kan ancè ka dinna' waktu ta' kalowar. Apa sudah belum katemu? Rè sè kiri pinggir suruh buwâng ka bengko desa. Kori sè rè, rè, ya. Rè. Kori sè udah buwâng desa. Bi. Iyâ, aèng mèlè toron ka bâbâ. Si dinna' kalowar ka èrèng. Mungkin tidak gak ada jajaki, lu kan bukan cegah dinna' aèng no. Ting ojhân. Marè, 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 ko bengko. Bu, contoh kan jadi mana? Terus ko bâjân ko ya. Matè bâlâi coba. Ko bengko no. Ta' nyaot. Arè ta' marè, mon rè lega rè ya. Ojhân, aèng kan cegah dinna' aèng buku aèng. Iyâ, ta' toron no. Mon lè rè buwâng ya. Padâ saya. Dhâddhi aèng kalowar, aghili ka èrèng, aghili ka budi, kan dâ'iyâ kabbhi. Dhâddhi kapan kecap ojhân, pas tadâ' aèng rowa. Ta' cekka' neng, kan ta' ngambeng diri, arè kan tèghi ya kabbhi. Tègghiyân sè lowar, Pak, maksud Om Ramli. Tègghiyân sè lowar. Atotop, jiyâ. Dhâddhi aèng ta' kalowar. Dhâddhi bengko coro bocar, no, lha iyâ. Tadâ', dâ' Dhâddhi aèng buru dinna'. Dua dâ' kalowar, dâ' kabbhi, dâ' iyâ. Iyâ, kalowar. Kan soalla rè kan tèghi la, Nom, sè è dâlem. Anu. Coro buat, buat temu dâlem kono. Apa can bâ'en, jâ' na' buwân bâ'en, Nom? Telepon bengko. Oh, tadi mon. Iya, Pak. Ini ambu kon, nak, anu, masalah lapangan. Kan sapa, Jing, kok? Sako. Ah, dia mau ambu, mau dia mau ambu. Banyak jaga ente kok bengko. Jaga deh, ya. Kan orèng budhu kabeh yakin, ya. Padâ lè tèghi dinna', ya, tèghi. Ki tambahi. Bhender pakalowar. Kèrèng alako ya. Ada iyâ, ada iyâ, ada iyâ rowa. Engko' tokang alako, cokop, Bang Mun. Kèrèng, kan tèghi kabbhi, ya. Iyâ, tèghi, Nom, la, kèra. Sakejjhâ' rè, Nom, rap-rap polè, Nom. Iyâ, bânnè ko' sakejjhâ' nalaè, nabâng. Rap-rap. Soro ngobbhâr, rowa, iyâ. Engko' iyâ. Mau pela'an sakejjhâ' ngobbhâr, Nom. Iyâ. Udah kalian sak-sak nih. Mbak Juban? Ta' ngobbhâr tongkan. Kèng rata ya, Nom, ghâddhâng, Nom. Hah? Ghâddhâng. Mon pasangan positif. Mon pasangan, guys, Partajah, terima kasih yang Sè neggu' anu, guys. Ya. Lagghu bilâ na'-kana' rè. Lagghu, lagghu rè ya. Kodhu jhâlân katello di lao'. Katello. Mèlè bâto. Bâto buwâng. Oke. Laga rèya. Buwâng rèya. Buwâng kabbhi. Mon tana ta' osa rèya. Cè' rèng karèna kalèyan rè, Nom. Lah iyâ, tekan rèya. Tekan bâto rèya, rèya. Bahaya, kan? Arè bahaya, arè, rèya. Capek. Dâ' iyâ, kodhu, dâ' iyâ, kodhu. Biar kabbhi. Bahaya kokot sapè. Ini masih evaluasi lem-malem, guys. Siang malam untukmu. Iya, iya. Bânnè, Mas, bânnè, iya, Mas, mode. Bânnè sotok ini. Wis, ah. Ya, iya, rowa. Jadi, oh, jan rowa, ya, langsung tadâ' aèng rèya, rèya. Ino. Langsung toron di tèmor. Enjâ' kèng ghântheng, Nom, rèno. Maksudnya anu, sesuai dengan rencana mon sak-sak rè. Tambungan loros, Nom. Dhâddhi jhelling di adâ' rowa, adâ' bi-lebbin ka adâ'. Teppen diobâr, Dor, Dor. Teppen kendar, Dor, ya, Dor. Dor. Beri baba ke lima. Dor. Ya. Dan dia. Oh, anu, besen, ah. Pasang besen deh. Kapan? Ka sini apa namanya? Sip. Lagi tujuh ide aja. Ternyata bisa ketangkep, Pak, jhâ' engko'. Kèng lopot dâri rencana. Jhâ' engko' ding ko' ya. Buh. Arè apa rè, Nom? Hah? Arè gamar. Enjâ' lopot ghâddhâng, Nom. Dâri rencana, Pak. Enjâ' bhender can bâ'na, Nom, rè ya. Arè karèn rè la keran kodhu kala' di luar. Oh, tuwâng, gitu. Kodhu bhâkal luar, ya. Pong-pong kita tidak saksi luar. Kaot. Ma' ngoca' lopot dâri anu. Rencana. Rencana. Èngghi, Pak, kamaona ghulâ, so sampèyan. Attas bâbâna. Kodhu ngepas kabbhi. Iyâ, maksudnya ghâ' rèya, ghâ' rèya, Don. Ghâ'. Arè kabârâ nèser kok terpaksa nyata ta' lopot kè, mangkèn, Don. Arè kan lebbi bâbâr, Don, ya. Arè ya. Iyâ, lebbi 3 bilâ. Aduh. 3 bilâ. Mon setat bhender ajâ' mènta'aghi, Nom. Apa? 2 meter deh, Nom. Di dimma? Setat, Nom. Setat di Indonesia? Iyâ, garis bâbâ, Nom. Pas sè ècoran, Nom, otabâ sè tana bhâi. Apa nih, Ben? Anu, nu, kaju, Nom. Garis setat, Nom. Iyâ, beri bisa, kok. Iyâ, kajhi bhâi, Nom, sè anu è dâlem. Tembok otabâ cor. Lagi. Lupa kali. Ta' dâri ento' esto. Nom Ramlin, guys. Bawa Ramli kucing ular, guys. Mon ta' dâri sidak lapangan ini, guys, sidak lapangan, sidak lapangan. Ta' dâri ento' esto. Aduh. Sidak lapangan malam-malam, siang malam. Melihat hasil pekerjaan. Enjâ' kana', bânnè melihat hasil kana', jhâ' bânnè anu kana'. Arèya. Iyâ, maksudnya garis rèya, rèya mènta. Dimma kana'? Ya, aduh. Garis. Mon garis pertama, Dik, nah. Arè. Pertama neng rèya. Loros di sini, kan? Arè, arè. Garis pertama, arè, ya. Sè pertama. Lah, iyâ. Oke. Paha tambah sameter. Kadâ' ka budi. Biasa. Sameter itu bukan kan? Hah? Enjâ' duwâ' ka budi la, keran. Meter. Iyâ. Mungkin dia menung neng aja bendem, neng aja. Dia bendem. Neng dia. Tampar polè kènèng katè' kala' no sè sabbhân. Mangkana tapi kan kok lina sabbhân. Tampar polè sè neng finish matè' kala'. Iyâ. Kaburu usulan polè. Sensor harus malè ta' neng dinna'. Lèlè na' kebudi polè. La neng dinna' ngocol capè. La macem-macem. Tapi ta' nyaman. Oke, teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, guys, YouTube channel Dunia Sar. Salam sampai buruh, tuli buruh, sampai mikir, tuli mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.